Хайа Мэхээс, тиийэн кэллиҥ дуо? Дорообо. Хайа, төһө бэркэ олороҕут? Ийэм эмээхсин хайдаҕый? Ыарытыйар дуо? Олоруубут үчүгэй. Ийэм үчүгэйдик сылдьар. Тоҕо биһиэхэ кэлбэт буолан хааллыҥ? Бу күннэргэ соло да суох курдук. Хата эн сылдьыбат бэйэҥ бу туох буолан буржуй убайгар кэллин? Кэлиэм суоҕа этэ даҕаны, ийэм тылын быһа гынымаары кэллим. Кэлиэм суоҕа этэ да, ол тоҕо? Миигиттэн сиргэнэҕин дуо? Аа, арба даҕаны комсомолец буолбут киһи партията суох убайгар сылдьыбат буоллаҕыҥ. Мин комсомолга киирбитим, эйиэхэ туох буолуой? Хайдах итинник этэҕин? Төһө да атын киһиэхэ иитилиннэрбин, бииргэ төрөөбүт убайым буолбатах этим дуо? Мин комсомолец буолбуппун сөбүлээбэккин дии барара. Иһит эрэ. Оттон мин комсомолец буолбуппунан киэн туттабын. Миигин ити суолтан ким даҕаны, хаһан даҕаны туоратыа суоҕа. Оксе, Мэхээс, өйдүүгүн дуо? Оҕо сылдьан эйэлээх да этибит ээ. Онтон билигин хайдаҕый? Хайдаҕый? Туора дьон курдуктарбыт. Эн билигин даҕаны биһиги кэккэбитигэр төннүөххүн сөп ээ. Баай Егор Егоровичкыттан араҕыс. Араҕыс да. Хайдах ол? Бас баттах араҕыс диэн. Кини миэхэ туох да куһаҕаны оҥорботоҕо. Эн Егор Егорьевиһы тоҕо абааһы көрөҕүн? Тоҕо кэриттэ сиргэнэҕин? Туох иһин мин кинини таптыахтаахпын? Уруу. Кини улуу баай. Оттон мин хамначчы туолабын. Баай киһи дьадаҥыны уруурҕаабат. Өйдөө, Егор Егорович, сахалар бастыҥ интеллигеннэрэ. Кинини норуот ытыктыыр. Ханнык норуот? Ол норуот диэн кими ааттыыгын? Хайдах ханнык диэн? Биһиги, биһиги саха интеллигеннэрэ уонна кини үүнэн эрэр ыччаттара, холобура, мин да буоллум. Дмитриев, Катя, Семенов уонна да атыттар. Уонна ким буоллуй? Оттон куорат тыа дьадаҥылара, хамначчыттара, кинилэр норуот буолбатахтар дуо? Бу киһи эттэҕин тоҕо сүрэй? Ол туох да сайдыыта суох дьон тугу билиэхтэрэй? Үөрэхтээхтэр ханна бар дииллэр да, барыахтара. Суох! Аан дойдуну аһатааччы, таҥыннарааччы, аан дойду баайын-быйаҕын айааччы кимий? Ол чэрдээх илиилээх үлэһиттэр, дьадаҥылар, хамначчыттар ол буолар норуот. Чэ дьиэ! Ол эн сүөһү курдук үүрүллэ сылдьар дьадаҥыларын тугу кыайан оҥоруохтарай? Бу Егор Егорович курдук дьон саха омугун харыһыйыаҕа, саха омугун көмүскүөҕэ. Сымыйа! Эйигин кытта кэпсэтэн да диэн, син биир тугу да өйдөөбөт киһини кытта. Ол Ол Егор Егоровичкын кытта сырыт. Быраһаай! Мэхээс, өйдөө, эн төрөппүт ийэлээххин, эн, эн бииргэ төрөөбүт убайдааххын. Ол эрэн, эн кинилэртэн күн ахсын тэйдэр тэйэн иһэр курдуккун. Ол Егор Егоровичтан араҕас диибин ээ. Биһигиттэн сиргэнимэ. Кэл төрөөбүт ийэҕэр, кэл төрөөбүт бырааккар. Михаил Иванович Бадин курдук большевикка үөрэн, оччоҕо бу курдук таах олорон санааҥ мунчаарыа суоҕа. Эһигини Бадин курдук нууччалар хараарыччы иирдэн кэбиспиттэр. Эн бэл диэтэр, бииргэ төрөөбүт убайгын утары бараҕын. Егор Егорович курдук баай аймаххын, саха омугун утарар эбиккин. Бэрткэ өйдөөтүм. Эн националист эбиккин. Өйдөө, эн Егор Егоровиһыҥ. Кыра хара норуот көлөһүнүн өр кэмҥэ оборуо суоҕа. Мин эйиэхэ ити тиһэх тыл.